Kardeál hateten kazu ne'ebé akontese iha Hospital Nasionál hanesan atensaun ba governu, liuliu Ministériu Saúde atu mellora atendimentu ba pasiente. Arsebispu Arkidioseze Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hato'o kestaun ne'e relasiona ho kazu ne'ebé akontese iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ne'ebé alega katak dala barak pasiente sira bá ho kondisaun di'ak, maibé to'o rezultadu ikus la hatudu pozitivu, no sai grave liu, halo ema barak ta'uk atu halo tratamentu iha fasilidade saúde, liuliu Hospital Nasionál. Ho problema sira-ne'e, Dom Virgílio husu ba Ministra Saúde, dirijente no profisionál saúde sira iha ospitál atu fó atendimentu ne'ebé di'ak ba pasiente sira. Akontesimentu ikus, ita hotu tuir, ita reza ba ita-nia avó, ita-nia tiu ida ne'ebé foin mate, tanba ba akontesimentus ruma ne'ebé iha Hospital Guido Valadares, não é? Hanoin, akontesimentu sira hanesan ne'e loos duni, bele hein katak bele kontinua tulun ita-nia ukun-na'in sira, liuliu ministériu relevantes, ka kompetentes, liuliu Ministériu Saúde ninian, atu buka atu hadi'a liután mekanizmu oinsá bele serví di'ak liután ita-nia maun-alin sira ne'ebé moras, ne'e. Ita hotu dala barak moras, maibé barak ne'ebé imi sei joven seidauk. Maibé katuas-ferik barak ne'ebé dala barak depende ba vida ne'e, depende ba ai-moruk, maibé tanba ita-nia sistema, tanba ita-nia maneira ne'ebé hanesan ne'e ladún di'ak, dala barak ne'e sira ne'ebé la iha meius, sira ne'e mak sai vítima, sira ne'e mak dala barak ne'e terus liu. Ne'e duni ita kontinua, ita husu nafatin atu ministérius ne'ebé kompetente, i hanesan mós be sarani, iha tempu Kuarezma, Páskua ne'e sai mós momentu ida atu lori mós esperansa, ne'e, lori mós esperansa ba ita-nia maluk sira ne'ebé moras. Atu sira mós bele fó esperansa ba sira, katak maske susar iha sira-nia moras, ita-nia Estadu, ita-nia governu sai nafatin solusaun ba iha sira-nia susar. Problema iha setór saúde la'ós foin akontese, maibé akontese dala barak ona, no antes ne'e deputadu sira iha Parlamentu Nasionál mós kestiona kona-ba númeru mortalidade ne'ebé kada loron kontinua aumenta. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.